Przed naszym ślubem chcę postawić 2 warunki. Po pierwsze, nie zmienię mojego wyznania. A drugi, wezmę posąg Kriszny do Agry. Postawię go tam. Zgadzam się na oba. Dzioda, twój mąż jest bardzo miły. Tak, dał nam wiele prezentów. I jest taki przystojny. Kapłanie, posadźmy dziodę w lektyce. Czy pozostało coś jeszcze? Nie. Jest jeszcze jedno, ojcze. Ziemia mojej ojczyzny. Chcę kogoś ze sobą zabrać, jeśli pozwolicie. Młody książę, chciałeś ochronić dziodę, prawda? Będziesz strzec swojej rodziny. Królu Barmalu chcę, by Mansingh poszedł z nami. W zamian przysięgam ci, że zapisze się on w historii jako nieustraszony wojownik. Zgadzam się, ale nie jadę po to, by zapisać się na kartach historii. Chcę chronić moją ciotkę dziodę. Panie, wiem, że zaopiekujesz się Mansingiem. Pragnę, by jego ojciec Bhagwan Das również wam towarzyszył. Jeśli się zgodzi, to nie mam nic naprzeciwko. Skoro tego pragnie ojciec, to zgadzam się. Mansingh, masz wielkie szczęście, że będziesz mógł się uczyć od samego cesarza. Bhagwan Das, zaopiekuj się nim. Po raz pierwszy ktoś każe cesarzowi czekać. Tak, a to dopiero pierwsza noc. Macie coś do powiedzenia? Nie, panie. Oni tylko się zastanawiają, dlaczego Mahamanga jeszcze nie wróciła. Nie powinna kazać ci czekać. Dość tej zwłoki. Im dłużej się na coś czeka, tym bardziej się to docenia.
Dobrze o tym wiesz. Wybacz, panie, że musiałeś czekać. Królowa Dzioda nie pojawi się. To znaczy? Powiedziała, że nie przyjdzie. Kazała mi czekać, a potem odmówiła. Gdzie ona jest? W namiocie. W namiocie? Tak. Królowa Dzioda zażądała osobnego namiotu. Wezwałem cię, by posłuchać, jak śpiewasz, ale nie przyszłaś. Czy nie wiesz, że jestem twoim mężem? Musisz przyjść, gdy cię wzywam. Dlaczego milczysz? Złożyłaś śluby przed świętym ogniem. Przysięgłaś mi posłuszeństwo. Obiecałaś wypełniać małżeńskie obowiązki, ale już złamałaś dane słowa. Pamiętam, co przysięgałam. Wiem też, że jesteś moim mężem. Ale ty chyba zapominasz, że jestem tu jako twoja żona. Żadna religia nie pozwala ci traktować żony jak służącej, ani zmuszać jej do czegoś. Moja przysięga nie daje ci prawa do wzywania mnie na twój dwór. Mąż powinien bardziej dbać o honor żony niż o prawa do niej. Wspaniale. Przybyłem do ciebie rozżalony, ale udowodniłaś moją winę. Potrafię wyczuć twój strach, bo nie wiesz, co teraz zrobię. Boisz się mnie. Podoba mi się to. Powinnaś się bać.
sztylet nie będzie ci już potrzebny. Nie musisz lękać się niczego, dopóki będziesz ze mną. Będę tu, aby ochronić cię przed każdym niebezpieczeństwem. Ale nie ma nikogo, kto mógłby cię ochronić. Przede mną. Panie, podano do stołu. Dziodo, musisz usiąść obok cesarza. To nasz zwyczaj. Pomóż mu. To twój obowiązek. Rozpocznij wymarsz, jak rozkażesz. Jak to możliwe? Nasz cesarz poślubił hinduskę? I to według hinduskich zwyczajów. Cesarz może postępować jak chce. On stoi ponad prawem. Nikt nie śmie tego kwestionować. Masz rację, powinniśmy świętować jego ślub. Dzięki Bogu, Jalal dobrze postąpił. Raćpuccy królowie są bardzo lojalni. Już w przeszłości nam pomogli.
uratowali życie cesarza Humajuna. Dżalal ma wobec nich dozgonny dług. A teraz poślubił raćpucką księżniczkę. Wspaniale. Wasza wysokość, cesarz poślubił hinduską księżniczkę. Hoshiar, nie lubię, gdy ktoś przeszkadza mi w grze. Dziwne. Przekazałem ważne wieści, a ty się nawet nie przejęłaś. Dlaczego miałabym się przejąć? Nikt nie zna cesarza lepiej niż ja. Znalazł sobie nową zabawkę. Znudzi mu się za kilka dni. Może tu sprowadzić tyle kobiet, ile chce. Może poślubić kogo zechce. Ale zawsze będzie uwielbiał szachy. A ja zawsze będę jego ulubioną żoną. Ona będzie mieszkała w haremie. Więc idź i przygotuj jej komnatę. Zajmuję się każdą rzeczą cesarza. Zajmę się także nową zabawką. Wybacz mi, pani. Cesarz przybył do pałacu. Wybacz mi, pani. Nie wyjdziesz mu na powitanie? Nie muszę. Jak zawsze cesarz przyjdzie do mnie. Królowo Dziodo, przywitaj się. To królowa Hamida, matka cesarza. Niewiarygodne. Jesteś jeszcze piękniejsza niż myślałam. Nawet diamenty nie dorównują twojej urodzie. Witaj na naszej ziemi. Poznaj Bakshibano, moją córkę i młodszą siostrę Dżalala. Witaj, Dziodo. Wysuń stopy. Muszę umyć je mlekiem. To harem, miejsce zamieszkania kobiet. Witaj, pani. A więc to jest nowa królowa. Proponuję betel nowej żonie cesarza. Poczęstuj się. Dziękuję, nie mam ochoty. Powiedz nam, co lubisz. Dzioda będzie teraz mieszkać w haremie. Z czasem poznacie jej gust. Teraz pozwólcie jej odpocząć. Jest wiele rodzajów ludzi. Nie musisz się nimi przejmować. Niektórych trzeba ignorować. Chciałabyś wiedzieć, kim oni są, prawda? Część z nich to żony Dżalala, inne to służące. Pozostałe kobiety zostały mu podarowane lub zdobyte przez niego. Niektóre są tutaj, aby chronić harem. Mężczyźni nie mają tu wstępu. Wszystkie kobiety tutaj żyją w dostatku i są bezpieczne. Dzięki Dżalalowi wypełnia swoje obowiązki, ale wydaje mi się, że go nie lubisz.
Nie byłaś gotowa na ten ślub. Powiedz, dlaczego nie chciałaś go poślubić? Jest bezwzględny i nie ma serca. Jak ktokolwiek mógłby chcieć go poślubić? Gdyby powiedział to ktoś inny, to poczułabym się urażona. Ale cieszę się, że się przede mną otworzyłaś. I pomyślałaś też o sercu Dżalala. Myślisz nie tylko o tym, co posiada, ale także o tym, czego nie ma. Z łaską Boga być może pomożesz Dżalalowi odnaleźć jego zagubione serce. Teraz już odpocznij. Mahamanga się tobą zajmie. Gdzie jest Motibai? Nie wiem. Chyba została w tyle. Kazałam ci się nią opiekować. Przybyła tu ze mną. Jestem za nią odpowiedzialna. Co ona tam robi? Hoshiyar. Co robi tutaj ta bezczelna kobieta? To właśnie ją poślubił cesarz. Podnieś naszyjnik i przeproś mnie. Hoshiyar, załóż naszyjnik. Nie przeprosiłaś mnie, ale zgodziłaś się, aby być moją niewolnicą. Nie przeprosiłam, bo nie zawiniłam. Byłaś nieuważna. Ale jeśli myślisz, że podnosząc ten naszyjnik stałam się twoją niewolnicą, to się mylisz. Nie obchodzi mnie, co myślisz. Umiesz grać słowami. Jestem pewna, że rodzice zapewnili ci najlepszych nauczycieli. Sądzę, że umiesz jedynie wysoko latać. Ale nikt nie pokazał ci zasad na ziemi. Nigdy nie walcz z wrogiem na jego terenie. W Amerze nie boimy się nieprzyjaciół. A jeśli chodzi o moich nauczycieli, nauczono nas, że nie powinniśmy celowo szukać zgody. Jeśli ktoś nam dokucza, to nie powinniśmy uznać porażki. Witaj, królowo. Mahamanga chce cię widzieć. Królowo Dziodo. Zajęliśmy się wszystkim. Oto twoje służące. Będą przy tobie, by ci służyć. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj im znać.
Dlaczego się dziwisz? To... być może nie słyszałaś. Przed ślubem królowa Dzioda postawiła cesarzowi 2 warunki. Czy tak, królowo Dziodo? Pierwszy warunek mówił, że królowa nie zmieni swojej religii po ślubie. A drugi, że w naszym pałacu powstanie świątynia. Cesarz się na to zgodził? Gdyby się nie zgodził, to Dziody nie byłoby z nami. Taki jest Dżalal. Wszystkich zaskoczył, pozwalając ci pozostać przy swojej religii. Trudno odgadnąć, czego pragnie. Mam nadzieję, że ty wkrótce dobrze go poznasz. Maham, przygotuj wszystko na uroczystość. Wszystko musi być idealne. Wybacz mi, pani. Co to? Dzisiaj świętujemy ślub Dżalala i Dziody. To prezent dla panny młodej. Jak miło z twojej strony. To mój obowiązek, dlatego cię poinformuję. Królowa Dzioda nie przyjmuje prezentów. Po spotkaniu z nią cesarz podarował jej piękne odzienie. Chyba się jej nie spodobało. Dlatego przede wszystkim ona mylę się, królowo Dziodo? Powinnaś zapomnieć o przeszłości Maham. Jestem całkowicie pewna, że Dziodrze spodoba się mój prezent. Oby tak było. Pójdę już. Chcę, żebyś ubrała to na uroczystość. To dla mnie. Mamy wielu artystów w Agrze. Potrafią uszyć wszystko. Zleciłam im to, jak tylko usłyszałam, że przyjedziesz. Takie szaty nosi się w twojej ojczyźnie. Mam nadzieję, że ci się podoba. Ta uroczystość jest wyjątkowa. Będą tam wszyscy krewni, ważne osobistości tego królestwa, władcy innych królestw, gubernatorzy i ministrowie. Chcę, żebyś błyszczała piękniej niż lampki w tym pałacu. Do widzenia. Nie myślałam sobie, że będzie tu ktoś, kto o nas pomyśli. Ona jest wspaniała. Martwi się o nas Moti. Zastanawia mnie tylko, co stanie się na dzisiejszej ceremonii. Czy powinna się odbyć? Pytanie brzmi, czy powinnam być tam obecna? Teraz nowa królowa i cesarz podzielą się słodyczami.
Przed rozpoczęciem ceremonii wszyscy przekażą swoje dary dla królowej. Wyjątkowy prezent dla wyjątkowej królowej i specjalnego gościa w haremie. Długo zastanawiałam się, co ci dać. W końcu uznałam, że nic nie będzie lepsze od naszyjnika, zwłaszcza tak pięknego. Będę wdzięczna, jeśli go teraz założę. Bardzo dziękuję wszystkim z haremu i przyjmuję wasz prezent. Założę go w odpowiedniej chwili. Uwaga! Przybywa syn Humayuna, potomek Mogołów, cesarz Hindustanu, Jalaluddin Muhammad. Teraz nowa królowa i cesarz podzielą się słodyczami. Rozdajcie je ubogim. W Agrze nie brakuje artystów. Z radością ogłoszę, że pojawił się kolejny talent. Moja żona Dzioda. Jest niezwykłą artystką. Jest muzykiem. Jest bardzo melodyjna.
Chcę, by zaśpiewała coś dla nas swoim słodkim głosem. By usłyszała ją cała Agra. Opowiada o wielkim rodzie raczpuckich wojowników. Wszyscy na tym świecie słuchają jej z najwyższym szacunkiem. Posłuchaj. Wybrałeś idealną żonę. Chciałeś zrobić z niej pośmiewisko, ale to ona zadrwiła z nas. Wybacz mi, panie. Jeśli nie poskromisz jej dumy, ona zaszkodzi dumie i honorowi Imperium Mogołów. Słońce dało nam dumę, czcimy Boga Słońca. Księżyc nauczył nas błyszczeć, szanujemy Boga Księżyca. My, wojownicy, uznajemy miecze i sztylety za swoje ozdoby. Kłaniamy się tylko przed Bogiem. Ty też posłuchaj, posłuchajcie wszyscy. Ty też posłuchaj. Dość. Koniec uroczystości. Królowa Dzioda się nie pojawi. Odmówiła. Wybrałeś dla siebie idealną żonę. Chciałeś zrobić z niej pośmiewisko, ale to ona z nas zadrwiła. Jeśli nie poskromisz jej dumy, ona zaszkodzi dumie i honorowi Imperium Mogołów. Nadszedł czas na zemstę. Kto tam? Kim jesteś? Przyszedłem, by zemścić się za tę zniewagę i twój sprzeciw. Jak mogłaś mnie upokorzyć? Jak śmiałaś? Nie. Nie spodziewałaś się mnie? Czekałaś na kogo innego.
Co się stało? Czekałaś na cesarza. Ale to ja tu jestem. Dlatego się dziwisz, prawda? Powiem ci coś. Możesz na niego patrzeć, ale nigdy na niego nie czekaj. Zawsze spędza ze mną pierwszą noc po powrocie do Agry. Poza tym nie masz niczego, co by go zainteresowało. Twoja twarz wyraża tylko smutek i przygnębienie. Tylko Allah wie, jak zostałaś żoną Dżalala. Ach tak, zapomniałam. Uwieczniasz tylko zwycięstwo Dżalala. Za kilka dni nie będzie na ciebie zwracał uwagi. Pamiętaj, jesteś jak pałacowe żyrandole. Dżalal kupi kolejny, gdy jakiś wpadnie mu w oko. Później o nim zapomina. Popatrz na to wszystko. Był czas, kiedy Dżalal kochał te rzeczy. Kochał je tak bardzo, że byłam o nie zazdrosna. Teraz nawet na nie nie patrzy. Tacy są władcy. Chcą dostać to, co jest trudne do zdobycia. Ale kiedy już to mają, to szybko zapominają. Poślubiłem cię tylko dlatego, że żywię do ciebie ogromną nienawiść. Chciałem odebrać ci wolność oraz zniszczyć twoją dumę i arogancję. Nienawidzisz mnie tak bardzo, że chciałaś ściąć mi głowę, a teraz musisz przede mną klękać. Wielu ludzi się mnie boi, ale ty znienawidzisz swoje życie.